My country people, another matter don arise again for inside the social media. Hey, Judith Austin, Ogini, Zuanike o, Judith Austin, Judith Austin, Zuanike o. Hey, hey. Like you want make everybody just comot for this social media, for you alone and your baby husband, which is Yul Edochie, my people. No be small wahala. My country people, Judith Austin don fall out again for inside the social media as she promise all the online in-laws, as she promise all the Nigeria say she no go rest for this matter o. Like if una dey fire her, she go dey give una bumper to bumper. Like if you dey close Judith Austin mouth, she go dey use nyash take dey throway, my people. Before we go dive into this very matter wey don dey fly now on the media, immediately Judith Austin drop this very picture on her page and she come capture am with this very write-up. Before we go to that full details, let me quickly welcome all my amazing subscribers and my amazing viewers, supporters all over the world. You guys are one in a million. Thank you all so much for the massive love and for the constant support. And if you are watching us to this very moment, you have not subscribed up to this moment, what are you still waiting for? Please smash on that red subscribe button to join the amazing family. And always please remember to put on the notification bell so that anytime we drop any latest updates here, you will always be notified and you will be the first to watch. Thank you so much as you do so. May God Almighty richly bless you all. Yes, so my country people, still on Judith Austin matter, aka the Ovasabi Amebo as wife, wey let us know say she na the original husband snatcher, like she carry award for that name, and nobody dey follow her dey drag that name. And she also come even promise us say she no go never rest for this social media. Like even though say we drag her lege lege come out for the media, even though say we drag everything about her come out, say e no go make her make she comot hand for Yul Edochie matter. Like e no go make her leave the man, even though say the man unfollow her for Instagram, but spiritual, they are together, and even physical, they are together, my people. As Judith Austin come out this cool evening, she come drop this very picture and she come capture am with this write-up. We all know say Judith Austin na person wey e be say if you dey beat for mouth, e go dey throway the rest for nyash. According to her, it does not matter who is campaigning behind the scenes to block you. God is about to call you to the front of the line. Just keep being good. Na so they come dey ask am for the comment section say wetin you use this thing take mean. Like dem no understand this your write-up. Wetin you mean say it doesn't matter who is campaigning behind the scenes to block you? Like you dey refer to Yul Edochie or you dey react to the man as the man follow back his wife on IG, or abi na the people wey dey advise you, make you advise you say make you leave another person husband alone, or wetin you dey talk? Like they come dey tell am say, sure, you dey advise person like this say just keep being good. You dey good to your fellow human being, you dey good to your fellow woman. Like you no dey nice to May Edochie. You no join the gang wey dem dey say women supporting women. This pain, this years sorrow wey you cause for May Edochie body, like you no join the gang wey dem dey say women supporting women. My people, if una see the movie wey Judith Austin and this baby husband, the movie wey they just release, e never too long, my people, for YouTube. Oh my God, wey dem dey call Another Wife. Na wetin just dey happen between Judith Austin and the man, which is Yul Edochie, na im be wetin dey act for that movie. Like dem know wetin dem dey do, my people. I dey always dey talk am say this man Yul Edochie, e know wetin e dey do. Like if kayamata go dey, na small. Why e come be say na as this matter come dey hot, as your second wife wahala take showcase for the social media, na you come know say you wan dey act movie all the time with Judith Austin, and the movie wey dem dey act na wetin related to their private life, like wetin dey happen to them for their real life, na im dem dey act. And very soon dem go still release another movie wey dem dey call The Enemy. My people, this their matter, e be like say both of them dey plan this thing o, my people, because imagine wetin just dey happen between the man and the woman. I mean, wetin the woman do to May, na im dem dey act for the movie o. The wicked parts wey the woman, wey Judith Austin do, wey e take scatter this marriage, na im be the part, na im be the movie wey dem dey act. If una watch that movie title, Another Wife, hey, una go see am say na wetin she do to May, na im be wetin she dey act for that movie. It's like these people dey plan all these things. Like, before Gistlover even carry am come out for the social media, they don dey well prepared. Like, they prepare wait for us, they prepare wait for all the online in-laws, all the people all over the world wey dey chook mouth for their matter. They prepare ready for una. Na im be say if una hear say the man go meet May Edochie, small time e go still go meet Judith Austin. Like, e just dey use us take dey catch cruise for the social media. I mean the Yul Edochie, the baby husband. Well, my people, as dem dey make am for parable say you can force a horse to the river, you can't force the horse to drink water. I mean May Edochie, the man no go fit force her make e accept polygamy. As the woman, the Queen May Edochie, let us know from the beginning say she no dey practice polygamy, so e no get how the baby husband go take twist am wey e go make May Edochie come accept the polygamy at last. Even though say the man dey follow, unfollow, follow, unfollow her on page, e no even solve anything, because as we all don dey see now say small small changes don dey o, because the man now don follow back May, and e don dey like her page, and e don dey drop nice comment, but e no still give us the guarantee say Queen May Edochie, she's going to accept or she's going to welcome polygamy. Guys, drop your comments under the comment section. Meanwhile, make I leave una, make una see how Uche Maduagwu, the upcoming actor, take give Judith Austin woto woto for inside this matter. Actresses, na their way. You see person wey don marry before, you follow am, get belle for am, e carry you go pay your bride price. To you now, you don arrive, all arrival, like Aunty Bleble Ikebe, all arrival. Excuse me, bros, we are humans. Go and apologize to her publicly. When she accepts you, that is the only time the gods go open doors for you. Go and write it down. If you don't apologize to May, ah, my brothers, the gods, if they, I no wan talk. This is a prophecy. You know I'm prophetic. I'm prophetic. This is a prophecy. No go think say just because the gods are drinking zobo, they are watching you. They know what they are doing. They know what they are doing. They're just looking at you. They're just looking at you. You are coming out. You are claiming fine boy. Oh, big boy. Na man you be. Ah, I know and shame. You better go and do the right thing. When she forgives you, then you come collect the pikin wey you born outside. Collect am. Return bride price. Take care of the pikin. It's your pikin. All your pikin. Take care of the pikin. Give the pikin the best in life. But if you decide say you wan continue for this polygamy, what do you call it, ambition, go and become a Muslim, or you become a traditionalist. Then Nigerians will respect you as a man. Abeg, go and sit down.